Lai Siangtho simsuak ning in, tua zawh ciangin ah tutna pia ni. Tuni tak a i thugen ding thu kammal thu thum khawng gen nuam hang in ah, Jesu in dotna, dotna haksa mahmah ci ni in ah, dotna pawlkhat a neih lak a pawlkhat gen khawm ni in ah, Marka lian 8-na sung, Marka lian 8 a neu 32 panin ah 37 zo hong sim phot ning in ah, Marka lian 8 a neu 37, a neu 34 panin ah 37 zo. Dotna masa hi, Jesu dotna masa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite, mihonpite le a nungzuite tawh paikhawm a, a nungzuite kiangah, mi khatpeuh in kei hong zuih nop a ahih leh, amah le amah kinialin a singlamteh pua-in hong zui ta hen. Ama nuntakna a honkhia nuam mi in taan ding a, ama nuntakna kei a dinga a taan mi in le a taan mi in a mu kik ding hi. 36-na. Mi khatpeuh in leitung khempeuh nei-in ama nuntakna, ama kha taan leh bang phattuamna nei ding hiam? 37-na. Tua hi kei leh mi khatpeuhmah in ama kha a khek nadingin bang tawh khek ding hiam, a ci hi. Topa in ama thu i sim thupha hong piaksak ta hen. Amen. Na tu kik ni e le. Den in ah, vaidawnna, vaimuakna tawh kisai-in pawlkhat za zo ahih manin, kei a tangpi thu a ka thugen ma, thu tampi ka gen ciangin ah ka gen ding a nawngkaisak den ka hih man, a tangpi a pulpit ka din peuh leh ka thugen nop pen gen lel in ah, lungdam zong gengen siam lo ka hi a, ka talent dong, ka talent lo khat zong kha ding in ah, a masa in ah GZA sanggamte, siapi Eno le lawmte min tawh no u le nau mel-awn a Zomite, Jesu min tawh zong muakna hong pulak masa hi. Topa in note cidamna, tua ciangin ah lawhcinna Topa in note khat ciat khat ciat hong pia ta hen. A nihna, kei tawh kisai in ah a tom mahmah in, tu laitakin bang sem ka hiam cih leh, Development Associates International kici in ah, tua headquarter pen Colorado Spring, Colorado ah om a, tua lai-ah senior consultant in sem ci ni in ah, nikum August kha pan a amau hong lak hi in ah, kei bek hi loin ka lawmno zong, amah pen Ministry Associates kici in ah, Guwahati a Development Associates International i hiang khat. Tua in ah bang ngim hiam cih leh, development i cih ciangin ah pawlkhatte in ah, leitung tua i development tawh kimek thei in ah, leadership development ahi ve, tua in ah a ngim pen leadership development hi in ah, tua pen ah, tu laitak a Pasian min tawh pawlpi makaite huh ding khatna. A diakdiak in ah amau vision zong mang pian, a sepna uh zong gim kisa, burn out ahih loh nadingin ah Pasian min tawh thapiak ding, tua hanciamna hi. A nihna, emerging leaders kici in ah, tu ban kum 5 khawng ciang a, tavuan hong leng ding, sepna makai ding tuate in ah vision, sepna zia hoih tak a a sep theih nadingin ah tha piak ding, tuate mah training piak ding, tuate nih amau ngim lian penpen hi in ah. A yang ko nupa in ah bang vei ka hi hiam cih leh kum 12 sung, Council of Baptist Churches Northeast India kici in ah, mi pawlpi member million 1 val khawng tuiphumsa, tuate le Theological College khawng, hospital khawng, hostel khawng, tua mah bangin gamdang a Lai Siangtho sinna khawng a kipan tuate kum 10 le cih sung ka makaihna bang phawk ka hi uh hiam cih leh, siate pen in ah a zi tawh hun zatna hun tawm mahmah kha. A tawm mahmah bek hi lo in ah, vai tam lua hi ciang a, zite kiang i tun ciang a, thu kigen zo nawn lo. Mi kiang a thu gengen in, i inn i tun ciang a, a thepsa a kitung ahih manin ah, tua pen siate bek hi lo in, siapa bek hi lo in, sianu zong, pastor le a zi, makaipa le a zi, tuate training piak ding cih, tua pen Pasian in ah, puak gik ci ni in ah, tua sepnopna lungtang hong pia in, tua sem ding mah hong ciah kik ci in ah, ciah kik ka cih ciang, US ah kum nih hong zawh ciangin, tua lam mah sem ding in ah hong ciah kik in, ko ngim lian pen pastor-te a mipi lakah thugen sawm nawn lo in ah, ci ni in ah, nambat khatna kite nawn lo in, siate pen bang ci ci leng thakhauhsak thei ding hiam cih tua ngimna lianpi kinei hi. Tua a nihna, a thumna ci ni in ah, a lina, Development Associate in ah bang hong phawk uh hiam cih leh, mi pen amau gam ah teng nawn lo, gamdang tung ciat hi. Tua hangin tua diaspora kici in ah, gamdang tung mite lakah nasepna tua hanciam ding kingaihsutna om a, tua tawh kisai in ah, ko zong tua tu bang a kong zin pen nasepna khat a kituat hi in, tua mah bangin ah Pasian in pha sak leh kum sim in ah, America ah kum kha nih le a langtang khawng amau zin man ding zong hong zonsak uh in ah, tua bangin ah Pasian nasepna ci ni in ah, ei tu laitak a gamdang tungte in ah, tu ban kum 5 pan tan maw, ahih kei leh a sawt penpen ah kum 10 tan khawng huh ding kisam mahmah laitak hi in ah, tu ban kum 10 zawh khawng ciang huh kisam nawn khol lo mai thei. Eimah le eimah dinzia, sepzia khat hong pai pah ding ahih manin ah, tua tawh kisai lunghimawhna hangin, tua nasepna zong diaspora ministry kici in ah, American ten diaspora ci in ah, British ten ah diaspora ci in ah, bangbang hi leh tua ministry pen tua a pan ka hi uh a, kei sepna tawh kisai in ah Kawlgam khawng, Thailand, tua ciang Nepal, India, Sri Lanka, Bangladesh, Pasian in pha a sak leh Cambodia khawng, Vietnam khawng ah tua leadership pawlpi makaite bangci a tha piak ding hiam cih leh, tu laitakin ah Master of Arts in Organizational Management and Leadership kici in ah, MA ciang sinna, tua lai-ah banga laihilhna tua zong a sem ka hi a, tua teng a tomin ah kong gen pak ci ni in ah, Topa hehpihna tawh tuni hih banga hun pha nong bawlsak uh a, pawlpite la pawl khawng, tua ciangin ah sum le pai tawh, nek le tak tawh giah nading itna nong vaimuak uh, nong vaidawn uh, lungdam mahmah hi. Kei tawh kisai in tun maban ah Australian Burmese Christian Fellowship te Youth Camp ah zan nih, ni nih khawng thu gen malam lai ding in ah Perth ah. Tua zawh ciangin Kuala Lumpur ah thugenna hong nei in ah, thupha namkim cih hiam khat in ah thulu pen innkuan sung thu kina gen mahmah sawm in ah, tua panin ah Singapore ah pai in ah Singapore Zomite kiangah 27, 8, 9, ni thum sung hun zangin ciah kik in ah, February ni 1 ni-in Delhi tung in ah, Pasian in pha a sak leh March kha ciangin ah Turkey ah khawmpi khat om a, Sawltak Paul khualzinna nungah Efesa, Korin i cih khawng tuate ah thusinna le khawmpi va zawn banga ka nupa hong va awh sawm ci ni a tom in ah. Tua mah bangin May, April kha, May kha ah bang program om hiam cih leh, Pastor 40 training nei nuam in, tua mah bangin ah May kha ah nupa pastor le a zi kop 15, tua bangin ah damdam ah a pan hi in ah tua training pia ding ci in ah vai kinei. June kha le July kha Pasian in pha a sak leh US ah khawh sawm in, tua bangin tukum sung Topa in ah vai tuamtuam hong neisak a, i thungetna ah i kiphawk to ding hong ngen ing. Tuni takin ah dotna masa penpen Jesu in ah, mi khat in ama nuntakna Ahih kei leh a kha mangsak leh bang phatuam hiam, bang tawh khek ding hiam, leitung tawh khek theih loh ci-in ah dotna dong. Tua pen khatna ah i et ding a tomcik a gen ding ka deih, thu thum hong gen sawm hi. Topa Jesu in ah hih dotna pen amah mah in dawng lo. Amah in dong a, ei dawn dingin koih. I dawn loh pelmawh dotna khat hi. Topa in ah hih leitungah ka dawn kei leh ni khat ni mah ciangin a maitang kisik ka dawn ding thu mah hi. Nang leitung na om lai-in ah na kha bang lawh na hiam? Leitung na zon manin na kha bang lawh na hiam? Leitung na huai manin na kha koi ah tan na hiam? Hong cih ni om ding hi. Tua hangin tuni tak hun in ute naute, khatna na lungsim uah om ding a ka deih pen, Topa in hong domto, Topa in hong puah, Topa in hong lamsang tampi i tanna lakah Pasian tawh tonkhawm lo, Pasian tawh tengkhawm lo, Pasian tawh khuasak lo, Pasian tawh inn luah lo, Pasian tawh nupa hi lo, Pasian tawh zi le ta nei lo na hih uh leh, Mikang gam cidamna gamah a cina pen suak ding uh cina, inn nuam pen inn nuam lo pen suak ding a, lupna nuam pen a lupna lupna pen uh kahna lupna hong suak ding a, nek lim penpen a ne hi napi-in a lim lo ne suak ding hi a. Tua hangin hih dotna pen Jesu in hong dawnsak lo hi. I dawn theih nadingin singlamteh ah aman hong sik, hong sik. Na kha in a man loh nadingin singlamteh ah hong tan a, aman hih dotna pen hong dawnsakna a pumpi in hong dawng hi. Tua hi in a tuni tak hun in a, hih lai hih tan hong tung, hih ciang hong pai u le naute, na nuntakna leitung pen ute naute, buaipih ding hi, zon ding hi, sepna zong hahkat ding hi. Ahi hangin tuate khempeuh lak pana a thupi penpen, Pasian in bangtan dinga Tapa hong sawl a, bang dinga Jesu kap a, bang dinga Jesu khua-ul kai a, si a mai-ah tong hiam? Na kha hang hi, na nuntak nading hi, na tawntung nuntak nading hi. Pasian lim le mel sun a hong bawlna tak pen Topa in a ama nuntakna hong kawm tua mangthang ding Topa in a deih lo. Tua hangin tuni tak hun in dotna masa penpen, nang na kha bang tawh khek ding na hiam? Leitung tawh khek ding na hiam? Ute naute, leitungah a thupi hi thei leng maw, hih ut mah sing maw, nei ut mah sing maw, i cih tam mahmah. Ahi zongin a, a tawptawpna, Mangpau le a bottom line ah bang lian penpen hiam cih leh, Jesu tawh a tengkhawm numei, Jesu tawh a tengkhawm pasal pen a taktak a nupa thu gen ding hi leng, a cidam tangval, Pasian min tawh cidam tangval, a pumpi cinat lunat pen thu tuam e. A lungsim cidam, a kha cidam tangval, a cidam, kha cidam numei, tua bangte hong kigawm ciang bek a, a cidam innkuan piang ei. Ei pen a cina sa vive, i zi in a thu ngen ngen dingin en khat zong ngen lo ding cih khawng tawh zi zon sawm i hi leh. Ahih kei leh ka pasal pen in Lai Siangtho simsim dingin ken sim ngei vet lo ding ci-a innkuan phuh sawm i leh bel a cina sa a langbai a phuh ding i leh. Tua hangin tuni tak hun in ute naute, leitungah et ding a thupi mahmah lian tam mahmah inteh. Ahi hang tuate lakah Pasian in a thupi a sak penpen ahih leh na kha hi mawk ei. Nang pen manpha pen hi teh, nang kana manpha om lo hi. Tua hangin tua a manpha penpen Pasian mah in hong tan kik nuam, hong nei kik nuam hi. Tua hangin nang na kha bang tawh zuak ding na hiam? Jesu in bel leitung tawh tehkak kei na hi lai-ah, leitung tawh nei lecin na kha tan leteh bang phatuam hiam ci. En bel zubung khat khawng tawh zong i kha tan ngam ta zen leng kilawm ei. Sum tawmcik nei in a, maw, sum tawm khat nei in a, tua khawng tawh zong i kha tan sawm pah leng kilawm ei. I innkuan khawng nuntak sawm pah leng kilawm ei. I mabanah Zomite pen a tangpi thu a, a hanciam mahmah. Khatvei